Leitung nu le pa an vak, leitung an vak bek hi lo, kha an i vak taktakte, tuate pen nu le pa taktakte hi pan hi. Amen. Leitung an bek vak loin kha an zong a vak nu le pa Topan hisak ta hen. Leitung nuntak zia lam a lak bek hi lo, vantung tundong lam a lak nu le pate Topan hisak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 6 pan 7. Pawlpi kem siapan simsak lai uh leh. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 6 pan 7. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 6 pan 7. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Gengen ding hi mai. Bang dingin gengen ding? Tate i hilh theih nading gengen ding. En pen khatvei peuh hilh, ong mang lo. Ong man loh takte bang ci? Heh tawh thuk ta na kici. Nang zong nu le pa thu na man ngap sam lohpi na kici. Ei hun lai zong mete gua i nu i pa thu mang ngap lo. I taten khatvei peuh ong man loh takte heh nuam mawk maw. Ei zong thumangpi bang kek khat a. Vekpi bel hi ken mi guai, ei pawlpawl bang nu le pa thu i man loh man mah a, zi le ta kinei hi ven maw. Kitaipih khaukhau a mete. A tua nu le pa thu mang ngap lo pen ei thu hong kiman loh takte heh nuam lailai na kici. I tate ei sang thu mang zaw lai ahi maw na kici. Amau zak loh kalin ah. I tate maw guai ka ngaihsut zawh takte ei sangin thu mang zaw ahi. Ei pen i nuten ong vau nangawn kihta nai lo lai hi ve hang. Tun i tate pen themkhat ci leng khawl diam sam, ei sang thu mang zaw ahi. Khai guai ka gen nopna bia, gengen ding ci. Khatvei gen tawh lungkia lo ding. Gengen ding, gengen ding. Psychologist, child psychologist ten a gen a, ciang zat masak sangin ah ci, a bil dim a gengen zaw ding ci. Gengen, gengen, gengen ding ci. Khatvei hong man kei leh zong gen kikkik ding. A man ma dong, a bil dim dong gen leng hong mang uh hi ci. En pen a bil dim dong gen ma ei heh masa ta. I heh masak teng in ah innkuan sung teng galpi thumna piangsak tawntung ahi maw. Heh vet lo ding ah gengen lel ding e. Bang dong gen ding? A pil dong gengen ding, a bil a dim dong gengen ding ci. Na tate uh hilh ding, bangci hilh ding? Khatvei peuh ci zalziau lo ding. Tua khatvei peuh i hilh pen kong gengen ahi maw ci lailai na kici, khatvei na gen peuh na kici. Sa tamvei peuh gengen lo ding. Gengen, gengen ding. Na pai in, na ciah, na tut, na khawl ah bangci ding e? Na gengen ding uh hi a ci ve le. Gengen ding. Gengen, gengen ding. Sun a zong gen zang. I tuah sim a gengen lel ding. A bil hong dim takte hong mang ding na na hi. Amen. Bang thu maw i gen ding? Leitung thu bek hi lo, kha thu zong gengen ding hi. Amen. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Khai guai, a neu 20 la khengin hong simsak suak ve le sia. Thuhilhkikna lian 6 a neu 20. Hong tung ding hunah na tapate un Topa i Pasian in note hong piak hih thute bang a cihnopna ahi hiam, ci-in hong dot uh ciangin, na tapate uh kiangah, eite in Egypt gam panin Faro silate i hi a, Topa in Egypt panin a vangliatna tawh hong paikhiatpih hi. Ahi na, bang thu ahi a a gen ding uh? Pasian in hong gukkhiatna, hong hotkhiatna. A beisa i nuntakna ah, i haksat ni-a i thunget Topan hong dawn dante. I gitloh mahmah laitaka Kha Siangtho in hong manin i pianthak dante khong gengen ding e. Tun i tenna America gam thu themkhat gen leng, a beisa kum 6 kim lai in ah, hih biakna, US gama biakna, tapidaw biakna sung nuntak zia, statistic i ci zaw dia maw, bang ai ta tua sitdan a kauh maw, group khat i kaihkhopna pan, a tuamtuam a kaihkhopna pan a diakdiak America gama a om. Aw, themkhat a movement dan khat hong gen kha ingin, kizom ahih man lah kong gen, sorry, Pentecostal maw, Pentecostal. Kamtuampau khong a uangsak mahmahte lak a kan takte. Tu laitak lian kamtuampau a uangsak mahmahte lakah seh thum suah seh khat val mialmial bekin ah kamtuampau pau lai uh hi. Tua danin a paisuak leh tu zawh kum 50 ciangin ah tua pawl sungah om ngiat a, AG cih khawng, UPC i cih khawng, Church of God i cihte khawng ve maw? Tuate pawlpi sungah a tate un, aw, ka pa kamtuam paupau ngei mah, ka nu kamtuam paupau ngei mah, ci-a just a story bek suakta ding. Kamtuam pau nial het lo napi in ah amau pau nawn lo ding ah, ka pa pau za ngei ing, ka nu pau za ngei ing cih tangthu khat suak ding cih hi. Bang hang? Amau bek pau in a tate pantah lo. Tua na hi ziau. I pianthakna zong guai, nang bek a sim a piangthak lo dingin na pianthakna na tate gengen ding. I pianthak i tate gengen ding. Pasian nasem ding, sapna i ngah cih khawng i tate gengen ding. Gengen ding, a bildim dong gengen ding. Kha thu mahmah a muam hi ding. Nu le pa i hih manin leitung thuhoih thupha i hilh ding a ngeina hi lel a, nambat nihna level hi a. Ei pen nambat nih nading ciang bek hi lo, nambat thum nadingte hi a. Kha lam mahmah a pantah kha nu kha pa dingte hi a. Guai, ci khawm ding ni, keimah zong ka kithapiakna. Keimah in ka tu ka tate ading leitung nu le pa bek hi lo. Leitung nu le pa bek hi lo. Kha nu kha pa zong ka hi. Tua kha nu chet nei dingte hi a. Tuni thudang i ciamteh kei zong tua lian i nuntakpihna le kicing zo hi. Tua i Thanksgiving cialpi lawhcing khin zo hi a. Leitung nu le pa bek a na kituattuat lo ding, kha nu kha pa ding na hi. En pen a leitung thu teng pantah ding a, kha thu pen pastor te tavuan, Sunday school sia siamahte tavuan, upate tavuan, pawlpi neih buangin ah pawlpite tavuan ci lo ding a, nang ngiat na hi a kha nu kha pa ding. Ei pen nu le pa nambat khat na mialmialte hi lo hang a, nambat nihna ciang bek hi ding hi hang. Ahi zongin ah nihna ciang tawh khawl lo in ah thumna dingte hi hang. Kha nu kha pa dingte hi hang. Amen. Mi khut tung pana i tate piangthak thei uh ahih leh ei khut zong Topa'n hong zat nangin ah thu i ngen kei dek guai. Mi genna tungtawnin ah i tate piangthak thei ding ahih leh Topa'n ei kam muh mahmah hong zang a, ei tungtawn i tate hong pianthak nang thu i ngen kei dek. I hih zawh mahmah kei leh tua takte i siate, i upate, evangelistte i cial kei dek maw? A masa penpen ei mahmah in hanciam ding e. Amen. Mi tungah suan lo ding. Hihte hell hong kia leh Pasian in ah van pana midang dong masa lo ding. Abel a sih ni-in Pasian in Adam le Eva dong lo, a gei-ah a om Kain ah dong masa hi. Tuni i tate, ei sung piang i tate tektek hell hong kia zenzen leh Topa'n a gala a om pastor pa, pastor nu, Sunday school sia siamahte le upate dong lo ding. Innkuan khat sungah kum 30, kum 40 a na omkhawm nang a nu a pa hong dong masa ding. Ken ta kong neihsak vangamah mi khan nading, nang bang dinah hell gamah mi khangsak hong ci masa ding Pasian ahi. Ei pen i tate adinah leitung nu le pa bek hi lo hang a, bang ei, kha pa kha nu dingte hi a. Amen. Ka paipainah ka na hilh ngei, kammal khat hong hilh ngei guai, na na cing vo. Ka tate khia zong ka cih zelzel. Vangam zuana ciahna lam dungah, bang lam dungah ei? I vekpi inah guai vangam zuana a ciah hi hang. Thangsan zong vangam zuan, ka pianthak pan kipan kam, ka ngatna kikhelin vangam lam ngat mang, mai ngata a ciahta ka hi. Vangam ka ciah kawmkawmin Columbus hong sik kawm ka hi. Ka transit point hi bek hi. I vekpi inah piangthak khempeuh vangam zuana a ciahta hi. Hong ci vo leh, vangam zuana ciahna lam dungah khat mahmah zong kinusia lo ding i hi. Na tate na na ci ngiatngiat ding na hi. Tate, kei bek piangthak ding hi lo. Vangam zuana ciahna lam dungah hong nusia lo ding ka hi, kici ding hi. I zite hopih ding, i pasalte hopih ding hi. I innkuan in a kihopih ding hi. Vangam zuana ciahna lam dungah khat mahmah zong kinusia lo ding i hi. Hi mah lo maw guai? Hi mah mate guai. Tun i vantung gam zuana ciahna lampi pen mulkimhuai sak hang a, pangpasak gawp hi a. Pate piangthak leh lah amah guak sim, pianthak, biakinn amah guak pai luanluan, a zi a tan hong zui le hong zui lo phawk lo. Nute piangthak leh lah biakinn ah kitawn khawh, a tate koi lam tung cih kan se lo. Tate piangthak leuleu, nu le pa zukham ankham a, inn kawtawng a om lam ngaihsun se lo, vei se lo lai. Na ut uh suak vo ci lailai. Ut ut in suak vo ci lo ding e. Vangam zuana ciahna lampi pen khualumsak ding hi. I vekpi inah kinusia lo ding hi a. Na ngaihsun un guai, khan khat kum 70 bek sawt a, kum 70 sung inn khat sungah a zu a ham i thuak khoppih i tate, i nu i pate, i sanggamte. Kum 70 i nuntak sungin nuamta le nuamta kei le ankuang i um khoppihte, tawntung hunah a khat van lam pai ding, a khat hell lam pai ding, tawntung kikhen ding cih na kingap mah uh hia? Na kingap mah uh hia guai? Khan khat nuntak pak sungah, pawlpi sungah lungdam bawl, ankuang um khawm hanga, Thanksgiving crusade bawl khawm hanga, nui khawm lingling, kap khawm lingling hanga, tua pen kum 70 ding hi a, tawntung hun tak cianginah amah hua lam pai ding, ei hi lam pai ding, tawntung a kikhen ding cih na kiphal uh hia? Kiphal lo ding hi hang. Tuate vangam zuana ciahna lamdungah bang kici ding? Khat mahmah kinusia lo ding hi hang, kici ding hi hang. Innkuaninah pai sawm ding hi hang. Tua dinginah tavuan a nei kua? Nu le pa i hi. Pasian in nu le pa tungah tate hong piak pen hell gam khangsak ding hi lo, vantung mi khangsak dingah hong piak ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tuate guai, i tate mai-in a piangthak masak i hi ding kisam hi. Bang ei pattah ding hi ve. Tunin ei mi lakah a kilehbulh gawp khat ka gen hi. Ciamnuih tawh kibang napi-in ahi takpi khat. Leitung thu ah a nu a pa hi gemguam napi hangin, kha thu ah tate sak a nauzaw tampi tak om kha mawk hi hang. Leitung thu ah pen a nu a pa hi gemguam kei napi hangin, ei pen i tate pianthak a lamsak lamkhang ah zukham ankham a phei vakvak, tate thunget niloh teng tawh nung pianthak, i pianthak tettan a service sim leng i tate pen i u suak mawk hi. Tuate leitungah a nu a pa i hih pen kum 70 bek kikhom ding hi a, kha gamah uzaw nauzaw cih pen tawntung i khom suak ding ahi. Leitungah na tate, leitungah na tate amau i nauzaw tawntung na suah nop kei leh tate mai-in ah pianthak sawm. Amen. Leitungah ama sang i utzawt hangin amau nungah i pianthak pan leh tawntungah i tate pen u i va cih kul ding hi ta. Nang maw ka u ding na kici. Amen. Ei, tua bang dan i tate peuh kha tawntung hunah u i sak nop kei leh tate ma piangthak dingin, tua khit takte i tate zong pianthakpih ding hi. Halleluiah. Topan thupha pia ta hen. Lai Siangtho in nu le pa tua dana nam thum hong na gen na hi. Hih tawh banzom in ah guai, Sawltak a lian 16 model themkhat gen nuam hang. Sawltak a lian 16, a diakdiak in ah 31na. Ahi zongin ah a bukim deuh dingin ah 30na panin ah pawlpi kemsia pan hong simsak o leh, 30 pan 34 dong ngai dih ni guai. Sawltak a lian 16, a neu 30 pan 34. Tua ciangin amaute pusuahpih a, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam? Ci-in a dong hi. Amaute in Topa Jesu umin, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dong hi. Kihona i mu hia? Conversation ahi maw? Conversation, kihona. Kidong in ah kidawng kik. Kua in dong? Hih pen Philippi khua thongbupa kampau ven maw? Thonginn kihong, thongbupa patau lua hi ta. Bang ahi ama patau? A hell khawng, a van khawng a man ngaihsun ban lo. Ama patau pen bang? Thong kong kihong ahih thong kete taimang ding. Taimang hileh, thong kete tai leh ama thongbu bang kisai? Kisai maw, kisai lo? Kisai lua, bangzah kisai? A thong kete a taisim takpi hileh pen, tuate i case a muh khempeuh pen kua lutung tu ding? Thong ke ci pen mi that zong om ding, buluh om ding, mi bawlsia om ding, a muh khempeuh ama khat guak i khantawn piak ding suak. Tua hi ama patau. Aman van khawng hell khawng a ngaihsun dinga, ei ZCC pawlpi mi ahi zen lohpi. Amen. Ei a khami zaw deuh i cianga vantung thu khawng ngaihsun e. Amah tua bang dan dia i biakinn zong khatvei hong kikhop ngei kei lohpi. Nan na ci bia tua koi no mahmah. E no hong phatphat a no nan na nuam tuak mahmah lo. Biakinn bek khatvei bek kikhawm hi le pen a van le a hell thu za ngei ven cin. Tun amah a van le a hell thu ka ama lungkham, ama lungkham pen tawmvei nuntak, khankhat nuntak a minsia mindai pua a, hua thong kete i a muh khempeuh ama guak lutungah a khuk ding lau. Tua teng pen pua zo lo ding a ciang amah le amah a kithah sawm ahi ta ve. Hell kihta kithat hi zenzen lo. Vangam tung mengmeng nuam ka te ci bang dan hi lo amah. Tuate aman ngaihsun lo. leitungah a thuak ding minsiat mindai pua ngap lo a kithah sawm. Tua le Paul in bang ci, patau ken, koimah pai lo hi ung a cih bek leh thongbupa ling zen ah hong pai in ah bang ai ta a dot. Tua le gua hih teng mun ama gen hotkhiatna pen bang hotkhiatna hi ding? Ei tungsiahte, keta kumpipate ahi na, governor-te ahi na, tuate i mawhsakna panin bangci suahtak thei ding cih ciang aman na na dong. Biakinn tung ngei lo, Pasian thu awlmawh loh khat i kin pen bang tawmvei nuntak hi lel hi. Mawhsak ding maw, bang cih ding? Mawhsak pah sam lo ding. Bang hang? Amau tua tan bek mu hi ve. Nai ci mah ei muh tan tek bek kam a kipau hi lel hi. Kam Khen in ah, i sangkahna kibang hi lo ven a cih se dan a, na kici, i sangkahna kibang hi lo ven, kibang lo ven na kici bang guai. Ei muh tan tek bek kipau hi ven. Aman tua tan bek mu. Kumpite mawhsak ding ciang bek mu. Kumpite mawhsakna sang a lianzaw Pasian i hong mawhsak ding ni tawp ni thukhenna aman mu thei lo ahih ciangin ama muh tawp tawh kampau. Mawhsak theihna om lo. Ahi hang a thupi ah bangtan bangtan mu a kampau ta leh a sauzaw lam i lah theih ding thupi hi. Khanu khapa i cih pen tua hi. I taten amau muh tan hong gen ding, amau theih tan hong ci ding. Naupang kamtam, pilpul tulel, ci pahpah maw ei mite bang. Mai ta, naupang lellel veih namkhau hi lai ven maw, kua inn lam a kiko dan. Naupang lellel veih namkhau. Tua a veih namkhau zong a dang hi kei na kici maw guai. Vaimin bekbek pian haih ciang a tua hang hi ven na kici. An lim pia leng koi a veih namkhau mah ding maw guai. An gina pia zo lo hi cia a veih namkhau mah kei de. Khai ka gen nopna ah, ei muh tan tek kipau hin mawhsak theihna om lo. A thupi ah bang, a thusau mu zawten a sauzaw i gen theih ding a kisam na hi. Halleluiah. Tua le ama dot pen keta kumpipa mawhsakna ciang bek mu thei manin tua panin ah bangci kipelh ding a cih leh, tun a banzom siapan simsak o leh. Tua ciangin amaute in, Tua ma deuh a, a verse pen 31na pen. Amaute in Topa Jesu umin, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Khuapa dot pen keta kumpipa mawhsak theihna panin bangci leng hotkhiat ngah ding, suakta ding. Paul in ah a sauzaw bang na na gen, Pasian mawhsak thukhenna pana suahtak nading, hell kong kikhak a van kong kihon nading tawh na na dawng. Amen. Bangdan bangdan hong kidong ta leh ei kin pen bang a sauzaw pen ahi tawntung ding kisam hi. Halleluiah. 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 Leitung an bek a theite in ah bang dong ding? Leitung an mah hong gen ding. Ahi zong en pen kha an dong va kawng. Leitung hauh ding bek mah a ngaihsunten bang thu kup, hong kuppih ding? Leitung hauhna bek hong kuppih ding. Ahi zong ei a pen bang dong na hi se ding? Vantung hauhna hi se ding ahi ve. Leitung dam lote leitung dam nading hong kuppih ding. En pen bang dong kuppih ding? A sungtawngah a kha dam nadong va kuppih ding e. Khanu khapa i cih tua hi ve. Amen. Khanu khapa i cih tua hi ve. Tun ama muh tawp ciang dong a dot pen Paul in ah bang ciang dong va kawk? Ni tawp ni Pasian thukhenna pana suakta a, hell kong kikhak a van kong kihon nading na na dawng kik. Amen. A banzom 34 dong siapan simsak ve hen uh leh. Tua ciangin amaute in amah le a inn sunga om mi khempeuh tungah Topa thu a hilh uh hi. Tua zan kim laitak mahin thongcingpa in amaute liammate sawp siangsak a, amah le a innkuanpih mi khempeuh a kituiphum pah uh hi. Kua khempeuh e? A innkuanpih khempeuh. Kua khempeuh e? Amah le amah guaktang pianthak cih bang nan om lo. A innkuanpihte hong tonpih. Biakinn nitak i zot takte nang guang pai thei lo ding. Na vei na takah na nu na pa hong tonpih ding na hi. Amen. Na zi hong tonpih ding, na tate hong tonpih ding, na pasal hong tonpih ding na hi. I biakinn pen langbaisak lo ding. Amen. I biakinn pen a bil khawng hemkhiasak lo ding. Pasian mel hemsa biakinn zuat lo. Innkuan a biakinn zuat ding. Pasian mel bukimsak siset ding hi a. Halleluiah. Amen. Tua ban sia innkuan innkuan pianthakna thupha hong tung ta hen. Amen. Innkuan innkuan khanlawhna thupha hong tung ta hen. Amen. Mite innkuan innkuan a Topa min hong phat uh. Ei innkuan mahmah bukim thei lo. Tua ban sia kum lui kum thak khek, kum thak sungah nang innkuan tungah zong innkuan bup khanlawhna hong tung ta hen. Amen. 5 a phate tungah nga bup pianthakna hong tung ta hen. Amen. 10 a phate tungah 10 bup pianthakna hong tung ta hen. Amen. Eite pen hell gam pawlpi uh leih ding, lu uzi tamsak dinga leitungah a piang hi lo banga, vangamah mi a khangsak dinga leitungah tanu tapa a nei hi hang. Amen. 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 Hong ci va guai, vangam zuana. Vangam. Ciahna lamdungah. Ciahna lamdungah. Khat mahmah zong. Khat mahmah zong. Kinusia lo ding i hi. Kinusia lo. Na kici va guai, na kici va. Amen. Na kici va, vangam zuana. Den ciang inn i tun phet inah innkuanpihte hopih masakna nei ding hi hang. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Khai guai, a neu 31na sia pan kha vei hong simsak kik hen la, zui ngeingai dih ni guai tua 31na. Amaute in. Amaute in. Topa Jesu umin. Topa Jesu umin. Tua hileh. Tua hileh. Nang le na innkuanpihte in. Nang le na innkuanpihte in. Hotkhiatna na ngah ding uh hi. Hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang ngah ding ei? Hotkhiatna. Koi pan hotkhiatna? Pasian thukhenna hi, hell meilipi pana hotkhiatna, suahtakna ngah ding. Ama dot pen kumpite mawhsakna pana hotkhiatna, suahtakna. Paul i gen pen tuate sanga a lianzaw thukhenna ni pana hotkhiatna, suahtakna na na gen hi. Amen. Amen. En pen a lianzaw le a thupizaw pen mitsuan gige ding hi hang. I tate i hilh a i pat a i tai cianga zong a lianzaw a thupizaw pen mitsuan a hilh ding hi hang. Tua i cih ciangin i tate mai-ah kineih tawntung zo lo hi hang. I lungtom i lungsau amau thei hi. I migit i git loh amau thei hi. Tuate ah bang cih ding? I cinlahna nangawn zong i tate a thei uh hi lel ahih teh kineih kul lo. Ei cin lohna panin a cingzawpa lak ding hi hang. I migitna panin a migizawpa lak ding hi hang. I cinna munah a cingzawpa lak ding hi hang. I cin lohna munah a cing den tawntungpa musak ding hi hang. Amen. Halleluiah. I hatna munah a hatzawpa lak ding hang a, i hat het lohna munah a hat tawntungpa lak thei ding hi hang. I sanna i niamna khempeuh tawh Topa a lianzawpa musak ding hi hang. Amen. Pawlkhatte leuleu in kei pen a makai hizaw ka teh, ahih kei leh kei pen a nu a pa hizaw ka teh ci-in ah kineih lenlan e maw? Kineih lenlan kul lo. Bang hiam cih leh i kineih phial zongah i tate in ah i gimnam sia thei lel na kici. I khua-ul gim zong thei lel na kici. Tate innkuan sung pen kineih theihna hong om lo ve maw? I hehna zong amau thei uh, i heh lohna zong thei lel uh. Tate kineih kul loin tua i duai le i duai loh kawmkal ah, i hoih le i hoih loh kawmkal ah, a hoih zawpa le a hoih tawntungpa i lah theih ding bek a kisam hi ziau. Ka kicinlahna ah Topa ka hilh zawk nading hi ta hen. Ken zong ka tate kiang ka ci thei zel hi. Kei zong picing tuan lo. Ka zan in ah hua tunai ka hun zat zelzelna Florida om pawlpi sungah khat in ah, i siapan pen a tate a tai ngei tam? A kei hong dong lo in ah amau dong ve teh ka ci hi ve. Na dot ciang zong kei zasak lo, kei zak loh kal na na dong sim khiankhian ding ci ka hi. Pastor i hang a inn ah pen pa hi zel hi ciang a maw guai. Ei zang i halit ve mang nu om sa mai ve. I phau a i lah hun kha om sa mai. A hiang cih mah banga i hoihna muna a hoih zawpa i muhsak ding kisam. Ei pen a hoih pen dan a kineih pah lo ding e. Ei pen a hoih pen a i kineih den tak cianga i taten a hoih penpa mu thei nawn lo. Ei bek a Pasian a hong nei ta. En pen bang a hoih zawpa i lah ding i tavuan. Tua le i hoih lohna mun san e le sel ding maw, sel kul lo, i taten thei lo lel hi. Na ci, na naksiat nangawn tel ei, lot ngah lai ei ci uh. A lot in zong gen thei lai na kici. Na cia guai. I tate i lot, i naksiat nangawn lot ngai ve. Ei om loh ka. Tua ei pen a khan khat lam i om laitak i tate gua a kiho na ngai leu cin maw. Nang nuizak huai hi ven. I pa naksia le maw. Khawl phot in, tate a dente. I pa si ai tam i te. Hong ci kik te. Ei sanga siam zaw lai. Ngai kik leng nak zang nu hi ven i tate kihona. I kicinna, i kicin lohna khempeuh amau thei lel hi. I kicinna sanah ei pen a cing pen dana kineih lo dina a kicing zawpa lak ding hi. Ei pen a niam zawh i lam telsak ding hi. I kicin lahna munah zong a kicing tawntungpa telsak ding hi. Halleluiah. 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 Tun Paul in zong a gol zaw, a lian zaw, a thupi zaw na na lak hi. Khai khat vei sim kik leuleu dih ni, siapa na. I vekpi in ah zui leuleu dih ni guai, tua san pen mah gen lai nuam hang. Lai Siangtho i cih pen maw, an haizan, an haizan ding. Khatvei sim zalin lusu kawmsa ihmut san lo. Nihvei thumvei sim kikkik ding. Amaute in, amaute in, Topa Jesu umin, Topa Jesu umin. Tua hileh, tua hileh, nang le na innkuanpihte in, nang le na innkuanpihte in, hotkhiatna na ngah ding uh hi. Hotkhiatna na ngah ding uh hi. Hotkhiatna ngah ding. Bangci leh? Um ding. Um ding hi ziau. Bang dingin tuhun tak ciangin ah guai, a kei pan kipan evangelist ten ah um tungah behlap nop khawng nei. Tuni-in ah Paul te, Peter te gen pen bang? Um o hi ziau. Um o ci hi ziau. Bang hangin ah vun at hiau lo, Abraham tawh khang kizom lote, Abraham ankuang sawk khuan Peter in hong pia. Sawltak a lian 10-na na sim un, 15-na na sim un. Peter le Jakob makaih Jerusalem Council tua meeting pan a kong hong hon hi kei leh, eite ciangciangin ah Abraham i ankuang sawk khuan nei. Judah ten ci lian. Hihte vun at ngei lo, Abraham tawh khang kizom lo. Abraham ankuang hong sawk nop leh vun at hen. A ngeina teng nusia hen, a minam paisan hen, Judah minam suak hen la, Judah ngeina zui hen. Tua lo peuhmah hi thei lo a ci. Peter le Jakob hong dingto in ah, deih phat a thu hong gen. Kei Peter vun ka at hangin ah kamtuam pau ngei keng. Kei Peter Mosi zehtan thukham, Sabbath pan kipan zehtan ka zuih hangin ah Kha Siangtho tawh kidim kha ngei keng. Ahi zongin ah Jesu ka up takteh kamtuam pau in Kha Siangtho ka kidim a, kamsan ka kipan hi. Tuni teng mun i Gentile sanggamte en un. Vun at kei mah. Mosi zehtan tang kei mah. Jesu a up ziau tak uh teh kei kamtuam bangin amah zong pau a, kei thusuak dan amah zong thusuak gen a, kei dan Kha Siangtho tawh kidim ahih leh, ken ka dei zenzen hangin ah Kha Siangtho a pia pan dei maw, dei lo? Bang hang a dei lo? Jesu a up manin dei lo ahih teh, Jesu upna pen qualification hi lel hi. Jesu a up nungsang uh thukham dang koih nawn kei un. I ankuang hong um hen a na ci uh ahi. Halleluiah. Pasian in zong hong kilamdangsak nawn in, Jesu na upna tung bekah Topa in thu hong khen hi. Bang hangin ah en tua tungah behlap a kalhsuk kalhtoh nei se ding? Na up leh a ngah na hi a, na up masiah a ngah lo na hi lel hi. Um i cih ciangin bang, za ah za um. Zan a i gen dan e guai. Gupna pen ei hoihna hang maw, Jesu hang? Ci napi hangin a hun a cin cianga kei lah cia ei lei kimuang lah ding i cia i kimuan lohna teng tawh ahi na. Tua pen a Jesu za ah za bangci um lo, na up masiah a ngah lo na hi. A ngah lo na hi gige hi. Tun pen, oh, hih peuhmah nawn kei, kei tawh kisai lo, a Jesu a ahi ve leh na cih, tua pen na khensat ngiat a kul ahi ve. Tua na cih takteh a ngah pan na hi. Pasian in zong Gentile le Judah upna lo buang thudang hong dei nawn lo hi. Peter ten zong hong dei nawn lo hi. Bang hang ei tun kidei toto hi? Na upna le a kizakim hi ziau. Amen. Na upna le Peter bangah kamtuam a pau thei ta na hi. Na upna le Peter bang Kha Siangtho a kidim thei ta na hi. Na upna le Peter bangah thusuak kam a sang thei ta hi lel na hi. Pasian in upna lo buang thudang tawh hong kilamdangsak nawn lo. Kibang hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa min thang tang ta hen. Khai guai, tua i Lai Siangtho khat vei sim kik veve nuam hang ei guai, siapan khat vei simsak kik leuleu hen. Zui leuleu ni ei. I hakawm tengah hai zan zi nuam hang ei tua Lai Siangtho mun. Amaute in, amaute in, Jesu umin, Jesu umin. Tua hileh, tua hileh, nang le na innkuanpihte in, nang le na innkuanpihte in, hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang ngah ding ei? Hotkhiatna. Tua hotkhiatna ngah nadin bang ci leh ci? Um hi lel ve guai, um hi lel ve. Ahi zong hih teng munah guai tuni-a i gen nop ah, na up leh hotkhiatna ngah ding. Kua tengin ngah ding ci se? Nang plus na zi maw, na pasal maw, na ta maw, na tu maw, na innkuanpih teng cinah plus khat hong gawm se hi. Amen. Nang bek hi lo, kua zong kihel. Innkuan ci hi. Leitung piancil pan kipan innkuan a design Pasian in thuciam thakah zong innkuan mah na na bulphuh hi. Leitung bei ciangin ah Jesu a om khempeuh tawh Pasian ki-innkuan khat ding na hi lai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in innkuan pen basic unit in na na tuat hi. Gam khangtote a hoihna tampi takte lakah i kidop ding khat ah, gam khangtote in pen mite kigilo lua mahmah ta ahih ciangah innkuan innkuan a thu kivaihawm thei nawn lo. Tangtat tek hi ta. Tua ahih manin kumpi huhna nangawn pen innkuan a ding ciah hong lompai hi a, a suak tung a ding nangawn zong gawngsin a tuam ah hong pai ta. Nupa nangawn zong hong khensak ahi. Bang hang, mite gilo lua ahih ciangah zi simmawhte in ah a zite bangmah pia lo, an ngolh in ah amah guabuik in ne tum. Tua mah bangah numei teisante in lah a pasal bangmah lak lo in amah guabuik in ne tum. Tua ahih ciangah kumpite in ah mite gitlohna tel lua ta ahih ciangah pasal a tuam, zi a tuam, u a tuam, nau a tuam, suak tung a tuam ciah hong khensak. Tua pen leitungah a piang thei, a sia penpen ding a kiginna uh ahi ve. Deih loh pen i innkuan buai zenzen le ei a tek a bangci ding? Ei sunsiah bel tek tawh tuankhia ziau ding. A sia penpen ding a ngaihsutna uh tawh a kiginna un, a sia penpen ding a kiginna in hong khensak hi. I biak Pasian leuleu in pen a hoih pen ding ngaihsutna in hong gawm hi. Amen. Leitung kumpite in pen a sia pen ding a ngaihsutna un hong khen a, i zuih nop leh zuih theih. Tua i zuih manin ah law a zui hi lel, siatna om lo. Ahi zongin ah Pasian a pen a hoih pen ding ngaihsutna in hong gawm hi. Tua pen i zuih leh Pasian thu a kizui hi ziau. Ei zuih ding, ei teel ding hi ziau lel hi. Tua zong hun ngah hi leng i gen nop, tuhun kalchia maw, i gen nop tampi tak om lai ahi zongin ah tua ciang ci pak dih ni nah. Khaih guai teng mah gupna hong piak nangawn pen hong khen a hong pia maw, gawm a hong pia? Khaih guai gawm a hong pia cih tungtang ah i gen ding bang om gen dih vo leh dot ding ahi zongin ah, nang le na innkuan a cih sese. Nang na op takte a nang bek hi lo, na innkuan zong ngah ding ci. Ka pa pen pawlpi upa hi a, Kawlpi Tuiphum pawlpi ah ka khuatheih a ka suah tung pan kipan upa a sem. Pawlpi kikhen lai zong a siapa panpih lua kisa a, e pawl ah a va kipawl. Kawlpi Tuiphum pawlpi pen nih a pha ngei ve maw? E pawl le B pawl hi in, kei ka pa pen a siapa gum lua ciah e pawl ahi ve. Pawlpi hong kipawl leuleu, hong kipawl, hong kihon kum giat kikhak khit a kigawm, a kigawm takte upa mah na hi leu. Tua takte ZBCP hong kitap tak cianga ZBCA ah Vice President nangawn a na semto hi lai. Kituiphumsak lua kisa, tuiphum ka sihpih ding ci. Hi sam mah lo ding maw? Ka pi pen RC ah inn phiat. Ka pan pen ka nu ngai zaw cia tuiphum va lutpih. A citcit om nai cianga a va zui ei. Ka tuah takte ka pan pen ka nu a na ngai mah hi mawk. Tuiphum va lutpih khantawna tuiphum an sihpih ning ci zen. ZBCM hong om tak cianga. A tua mah pen kei zong AG pastor ka cia AG lungleng pian ei maw amah zong. A tua le ZBCM hong pian tak cia ZBCM te a va khuadak leh praise and worship la tom lahsa ei. Lama dianga om eh, pawl tai kul nawn lo ka sihpih ding ci lian. ZBCM hong pian pen ken ka pa pawl ngah lo tuam kai ve. Ka pa pawlpi upa citak hi ven. ZBCM ah zong vice president sem hi ven, layman buang. Tate ka pa upna tawh kei zong a ngah ta kai ve leh cih dan maw leh. Hi lo. Nang na up leh nang le na innkuan a cih se cianah bang. Nang pen tang om nawn lo ding. Na sua meikuang bang dinah na pasal na zi na ta vei ta ding. Tuate ka tuat kikik takte. Hih i gupna thu lian siangsena ka zakcilna ka pa hi maw kai. Mongzaw posting va om suk. Innkuan a lah ko Kawl ah inn ah inn ngak om khat ciau a zui zo lo. A tua teng tawh amah zi le tan zui lo hi cianga nana man zaw dih hi ve. Nana man zaw dih hi cianga tate hua Mongzaw pen thum mi tawm lo mahmah hi cianga pawl kidei thei om lo. Methodist ah siazin hong tun le vekpi a va uap. Tuiphum a om le vekpi, Asia om ci bang na a cianga tua pana ka pa pen Sia Naw Ei Ong min tungtawn a ong piangthak lian. Sia Tam Ki tungtawn a kamtuam papau ta lailai. Ong ciah takte nuam lua i ciah om thei lo. Kal khat khuan ngen a ong ciah. Nitak sim blackboard ah a tate teng ong tusak lian. Preihtat a nei kei zong phamawh lo. A tate a thu mang ding cih theihsa hi lel a i cianga. Ko teng tu a pit ta ya hi leh mawhna thu pan ong pan. Ka vekpi uh a, bang ai ta, helkhuk sungah, Eden huan a ong denna. Tua pana singgah nekna ong denna. Helkhuk dong ong tun hi lai. I pa hell hong tun taktak te bel guai kinial ngam sam lo maw, i ut loh hangah i pa hong tun hi mawk i ciang. A tua pana Mosi thukham ah hong tun leuleu cih bang a, amah ngiat gupna thu ngiat. Tua lian laitakin ah gupngah khamuan teci panna ka neih theih loh hangah gupna thu ka zak cilna hong suak. Nang le na innkuan gupna ngah ding a cih ciangin ah bang a piangthak taktak khat in om thei nawn lo. A zi a ta a pasal hong vei ta ding. Piangthak cia khamangthang vei nai lote bel kakuaise kisam hi lai ding. Ai ke vaccine nam khat kisam hi lai ding ai tua pen. Piangthak taktak khat in om nawn lo, om thei nawn lo ding a zi a ta hong tonpih ding a cihna hi ve. Bang hang innkuan i cih pen Pasian design hi ve. Amen. Na zi hong pianthak madong om khong lo ding na hi. Na pasal a pianthak madong khawl khong lo ding na hi. Nang peuh in khep sawm zanzan lo. Na tate hong pianthak madong mawk om lo ding, an kham taka gilpual zezen an ne lo ding. Ka tate a pianthak madong cin an tangtang mai lo ding. Na nu na pa a pianthak madong puan hoih silh sawm lo ding. Amen. Kizep sawm lo ding hi lai. Tua bang kivei ding a gen ahi. Tuate nang na pianthakna le nang vei pah ding, a midang sang zong vei zaw ding na hih manin nang le na innkuan in a bangci ding, hotkhiatna ngah ding a na ci na. Halleluiah. Vangam zuana ciahna lamdungah khat mahmah zong kinusia lo ding hi. Na kici leuleu vo, khat ni thum. Halleluiah. Nang na up leh nang le na innkuan in hotkhiatna ngah ding a cih ciangin ah tua a na gen na na hi. Kha le guai, tuni i tan cia ding Topa a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Guai, lunggulhna i nei a hoih i sak leh innkuan nei tek, nu nei pa nei tek, u nei nau nei tek, ahih kei leh zi nei pasal nei ta nei tek i hih manin ah guai, innkuan tek a ding thunget hun khat la leng hoih i sa hia? Bang hang, ei teng khamuang a nuam i sak hi uh hiam hang, innkuan sungah a khamuang lopi khawng a om khak ding ka patau tawntung ahi. Leitungah an ngawl a a puk sih mah sangin ah hell sungah a va thalkiat ding lauhuai zaw lai ahi. Tuate guai, innkuan tek a ding thungen khawm leng hoih ka sa hi. Kha le guai, pawlpi kemsia pan hoih a sak bangin ah i thunget ahi zongin ah hong makaih ding hun a tawpna lamah hong pian hi. Ei vekpi din lamin maw? Din lamin ah thungen khawm ni in ah, tua ciang thungen man khit ciangin ah, Sia Khai Bawi in an kuang a ding mah tawh a man lungdam kohna nei hen ah, nai 1 val deuh khawng ciang kipan kik ni maw? I vekpi in ah innkuan pihciatte a dingin ah, kha sungah suahtakna a ngah nai lote a ding a dihkai in ah phawk in ah thungen khawm ni. Halleluiah, kong biak Topa, Topa na tung lungdam kong ko. Tuni-in Topa Pasian nangmah kiangah thu kong ngen hi. Topa nangmah nong hotkhiatna, nangmah in nong makaihna, nangmah nong angvanna, Topa nangmah in nong lamdahna lungdam uh. Topa leitungah pa ding mun, pa ding mun nong koih a, Pa Pasian, diakdiak nong piak tanu Siankim aw, leitung thu bek lo, vantung thu, kha thu ah, Topa Pasian aw, a lamdangin ah Topa nangmah nong gupkhiatna, hotkhiatna thu sangin ah, Topa nangmah deihna bang a khangto theihna le khanu khapa ka suah ngeina ding thu kong ngen uh hi. Pawlpi sungah zong Topa Pasian nong piak na tute, Topa nangman, aw, leitung thu bek lo, kha thu ah Topa khanu khapa hi ngiat ding ka nupa un ka innkuan in ah Topa nangman zang in. Halleluiah, Topa lungdam, nangman nong hehpihna kong pah, na letna kong pahtawi uh hi. Topa tuni in ah na tenpa tung tawh nong tonpih, nong hilh thute nong lah, nong hopihnate hang lungdam ngiat ing ei Topa. Oh Topa, si nangman na sem ding ah Topa kei uh thu hi lo in nong zat ahi mah bangin, Topa Pasian, leitung thu, vantung thu ah Topa, oh, kha mangthang, mi mangthang tampi zat nangmah kiang hong tun zo tek. Tua sangin ah ka lunggulh zaw om kei Topa. Kicinna nei keng Topa, hoihna nei keng, siamna nei keng. Ahi zong Topa, nangmah thangin ah Topa, nang nong zat lo zong zat cing zat tak suak ngiat ding hi Topa. Nangman hehpih, nangman zawhpih, nangman ompihnate Topa, nangman masa. Halleluiah. Topa lungdam ing. Halleluiah. Zingteng sumte zong Topa. Hong zop topi a ding ding. Topa Jesu min suang kong ngen hi Topa. Halleluiah. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa innkuan kim in ah nute ahi zong, pate ahi zong, tate ahi zong, innkuan kim takin ah Topa nangma kiang hong tung kim ciat dingin, innkuan sungah Topa nangma nong tatkhiatna na tapa Jesu a um nai lo ka om vua leh Topa tuate a vei zo ngiat dingin mimal kim Topa nangman thupha hong pia kim ciat ta in. Innkuan kim takin Topa khat zong pelem het loin Topa nangma kiang Topa hong tung kim nuam ka hih manun, Pa Pasian, ka upnate uh a lamdang takin hong khan ngiat inla, nangmah kong muhnate uh Topa hong khan ngiat inla, ka kha mitte uh, ka kha bilte uh Topa a thakin hong honsak inla, Pa Pasian, innkuan kim takin ah Topa nangma kiang Topa hong tung kim ciat dingin ah nangma hoihnate innkuan kimah hong ngahsak ngiat lai ta in. Tuni-in Topa siapa tung panin thu manpha, thu hoih tampi za ung. A za le Topa a ngai bek hi loin nuntakpih a zui siam dingin ah mimal kim, innkuan kim thupha hong pia kim ciat ta in. Na itna kipte Topa ka innkuan sung ciat vuah Topa hong ngahsak inla, nong honkhiatna thute Topa ka innkuan sung ciat vuah Topa hong ngahsak inla, o pawlpi sungah Topa khat zong pelem het loin ah Topa hih thu le late nuntakpih kalsuanpih dingin ah Topa nangman thupha hong pia kim ciat ta in. Tu-in ah Topa nong piaksa an le tuite Topa zangkhawm ding ka hih manun, Pa Pasian, ka nek ka dawn tak ciangin ah pumpi ci le sa a dingin ah Topa thahatna, cidamna Topa an le tuite hong hisak ta in. A sem a bawl Topa a huan na tate nuntakna ah zong Topa a lamdang takin ah Topa tawlna gimnate khempeuh ah nangmah Kha Siangtho mah in ah Topa thahatna, tawldamna le Topa nangmah kiang pan hong pai thuphate mah tawh hong tuamsak lai ta in. Hong piakhia innkuan le mimalte mahmah tungah zong Topa a zah tampi thukkikna hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni a lungdamna thu mahmah in Topa pawlpi kim le mimal innkuan sungah Pa Pasian, kha an Topa limtak le tuitakin ah Topa nong neksak mah bangin taksa an mahmah zong Pa Pasian, ka nek ka dawn dingte uh Topa pum